Это, ага. Tere! Mina olen Lauri Saks Mereinstituudist ja räägin nüüd natukene kormoranide asurkonna kujunemisest Eestist ja mis me siis Eestist teame. Kuna ma olen ise olnud samas seisukorras mujal, siis olla välisesineja, kuskil näha ettekannet võõras keeles on jõle nüri. Ja sellepärast ma tegin seal ingliskeeles, et meie külalistel oleks ka midagi lugeda ja räägin eesti keeles. Aga see ainuke häda võib olla see, et ma võin hakata mingi keel rääkima mingis imelikus segakeeles, et antke mulle palun sellest märku. Eks ole? Ja kui teil tekib Eesti publikul mõni küsimus pildil olevate terminite kohta, antke kohe teada, katkestage ja öelge, et mis jama sul siin on. Nii, aga milline on siis kormoranide seis Eestis? Kõigepealt, et millest siis juttu tuleb? Ongi, et algul võtame läbi enam-vähem selle Eesti kormorani asurkonna kujunemisloo. Räägime potentsiaalsetest põhjustest, mis meie kormorani asurkonda võib mõjutada. Ka sellest, kuidas kormoranid on seostatud meie kalandussektoriga ning mida selle nimel on ära tehtud, et see konflikt meil üle käte ei kaasvaks. Ning lõpuks vaatame veel pildikese, et mida siis veel saaks tuleks või oleks vaja teha. Kormorani säilmeid Eestist on leitud tegelikult ka juba üsna vanast ajast, juba kiviajast on teada esimesed kormorani leiud Eestist. Need on vanalindude luuleiud. Need on, aga ämmastol kombel ei ole nad mitte meie kontinentaalse vormi, ehk siis alamliigi esindajad, vaid just nimelt selle nii-öelda merelise, ehk siis alamliigi karbo-karbo esindajate leiud. Nõnda, ja vahepeal oli päris pikk aeg, kui kormoranidest Eestis ei teatud suurt midagi, tegemist oli erakordselt haruldase eksikülalisega. Ja pärast seda, kui see kontinentaalne alamliik meie aladele 80-ndatel jõudis, on tegelikult meil väga hea ülevaade sellest, kuidas see asurkond on kujunenud. Kuni 2015. aastani oli kindlasti tegemist, ma arvan, et Eesti ühe parima pesitsusandmestikuga üldse. Et sisuliselt kuni 80-ndatest aastastest kuni 2015. aastani meil olid sisuliselt lausloendusandmed selle kohta palju Eestis kormorane on. Ja kuidas see siis kõik hakkas? Hakkas kõik 83. aastal, kui Soome lahest Malusisaartelt leiti esimene kormorani pesa. Sinna miski pärast kormoranid püsima ei jäänud. Järgmine aasta asustati koloonia juba Sipelgarahul. Sealt liiguti Valgarahule ning siis juba 86. aastal asustati püsivam koloonia Tondirahul Väinameres. Väinameri on ilmselgelt suurepärane ala niisugusele kontinentaalsele kormorani alamliigile, kes armastab toitud just nimelt madalas rannikuvees ja sinna nad ka paika jäid. 90. aastal asurkond kasvas, ma pärast näitan ka seda kasvukõveraid ja ka nii-öelda murrang toimus kuskil 94. aastal, kui Tondirahu koloonia ületas 1000 paari piiri ja juba 95. aastal hakkas kormorani asurkond suhteliselt laiali liikuma üle kogu Eesti ranniku. Leviti siis juba Liivi lahele ja kasutati niuke püsiv Soome lahe koloonia Uhtjusaartel. Ja sellest edasi on olnud tegemist ainult varjamatu edulooga. Asustati juba 90. lõpus ka Sisemaa, Tondisaar, miski pärast selle Tondiga seotud nimed tõmbavad kormoranipesijat. Aga Tondisaar asustati, kus ta vahepeal ka oli kadunud. Ja püsivalt asustati juba siis Liivi laht ning jätkati pesitsemist Väinameres. Ja ütleme, ausalt sellest ajast saate on kormoranide levik olnud suhteliselt kiire, kuid mitte täiesti stabiilne, mis tähendab seda, et asustatud kolooniad ei ole alati jäänud püsima, vaid on näha, et nad tegelikult on üsna liikuvad. Ja nõnda 2010-12. Aastal saavutati väga hea lai levik, asustati ka juba Peipsi järveks ole. Aga siis jõudsid kohale meie need kaks toredat külma talve, mis vähendasid ajutiselt pesitsevate
pesitsevate paaride arvu ja tollel ajal jäi kadunuks ka Väinamere püsinud asurkond. See on niisugune huvitav tendents, mis jätkub siiamaani ning 2017. aastaks oli sisuliselt Väinameri, mis oli meil see põhiline asustus, tuumikuala, on jäänud tühjaks, sisuliselt on jäänud Väinamerele pesitsema ainult Hiiumaa laidude kaitsealale kormoranid ning see vastu on aga kasvanud taas Liivilahe asurkond ning ka Soomelahe asurkond. Kokku on meil siis kormoranid pesitsenud umbes 60 saarel, nagu ma täna järgi küsin, tegelikult siit on näiteks üks mumm puudu, on pesitsenud ka Matsalu lahes sügavamalt sees, aga need on põhimõtteliselt need saared, kus Eestis kormoranid on pesitsenud mingil aja hetkel. Ja 2017. aastal nüüd need roheliste ruutudega märgitud kohad on kormorani kolooniad, kus kormoranid on pesitsenud, aga 2017. aastal seal pesitsemist ei toimunud. Nagu näha on Väinameres olnud väga tihe asustus, need saari on kõiki väga hea meelega asustatud, aga 2017. aastaks on need kormoranidele ilmselgelt pesitsemiseks sobivad saared jäänud tühjaks. Ja umbes 30 saarel Eestis, sest enamus neist, praktiselt kõik nad saartel asuvad, 30 saarel Eestis tänavu aastal siis kormoranid pesitsesid. Aga palju neid siis meil on? Kolooniate suurus varieerub üsna laialt, niisugused head vanad püsivad kolooniad võivad olla üllatavalt suured, isegi väiksel pinnal, suhteliselt näiteks Malusi saared ja Uhtju saared, tegelikult kolooniad ei asu üldse suurelt pindalalisel alal, aga kolooniad on üsna suured ja samuti näiteks siin Sõrve tipu juures ja Kerjurahul olid üsna suured kolooniad, praegu on vist siin küll ainult linnusita järel. Aga samuti näiteks, kui nüüd kormoranid jälle Liivilahel on rohkem hoo üles võtnud, eelkõige Liivilahe idaosas, ka seal on kolooniad üllatavalt suureks paisnud. Ja praegusel hetkel, mida me siis võime öelda? Võime öelda, et 2017. aasta seisuga kormoran on Eestis kindlasti üks arvukamaid veelinde üldse. Kui me vaatame 2012. aasta Eesti pesitsevate lindude arvukushinnanguid, siis selgub, et Eestis kokku võiks hinnanguliselt pesitseda rohkem üksnes veelindudest sinikalparti, hõbekajakat ning naerukajakat. Aga kui me vaatame Eesti rannikumered, siis Eesti rannikumeres on kindlasti kormoran kõige arvukam pesitsev lind üldse. Seal pesitseb umbes 900-1200 paari sinikaelparti, 17-23000 paari naerukajakaid ning siis umbes 5000 paari hõbekajakaid, aga selle eest kormorani pesitsusasurkonna hinnanguks on meil siis 18-1200-29-1300 paari. Miks see niisugune huvitav number on, selle me tulme hiljem, aga võime öelda, et kokku on loetud 21-500 paari. Selle kohta võib öelda, et kuna viimastel aastatel on hinnatud mudeli järgi, siis mudelid on küll toredad asjad, aga vaevalt need kui kokkule, et 21500 paari, siis suure tõenäosusega 21500 neid vähemalt ka on. Et kuigi mudel võib sul öelda, et need on äkki tegelikult 18000, siis päris kullana seda ei saa võtta. See näitab, et statistika on küll väga hea tööriist töö tegemiseks, aga natuke peab ise mõtlema ka andmete esitamisel. Ja siin alumisel graafikul on näha, siis kormoranide arvukuse muutused Eestis ja kuni 2015. aastani on see tegemist siis laus loendusega 2016-17. aastal tuli sisend üksnes väikeste meresaarte haudelinnustiku loenduse kaudu, mis ei hõlma kogu Eesti ranniku saari, vaid ainult kaitsaluseid saari ning seetõttu on tegemist mudeli põhjal saadud interpretatsiooniga. Ning seetõttu näiteks siin 2016. aastal oli hinnang, et neid on üle 23000, aga täpselt hinnangut ei antud ja seetõttu ta siin ka niimoodi on. Et 2017. aastal anti hinnanguks, eks ole 18000 kuni 29000 paari ja ma ei hakkad siia 29000 panema, et ma panin ikkagi selle loetud pesade arvu, et oleks ülejäänud graafikuga enam vähem võrreldav. Ja mida me näeme? Näeme seda, et kui algul asustamine oli üsna aeglane, siis kui tempo üles saadi, alustas kormorani populatsioon väga kiiret kasvu. Ja tõenäoliselt siin osas veel, alguses oli ka väga suur osa immigratsioonil. Ehk teise sõnu, et tõenäoliselt siit
ei olnud mitte taastoodetud kohalik populatsioon, mis ennast ise muud kui kasvatas, vaid tõenäoliselt, kuna tollel ajal oli kormorani arvukas võrdlemiselt kõrge ka näiteks Taanis, samuti kasvas kiiresti Rootsis, siis tõenäoliselt suurenes mingil määral see meie asurkond Taani ja Rootsi ning tõenäoliselt ka Poola kormoranide arvelt. Seepärast oligi väga huvitav näha seda Taani kormoranide dünaamika pilti, kus neil toimus langus ja siis tõusis selle tõus, mille peale minu mõte oli kohe, et ilmselgelt on tegemist olukorraga, kus meist ei ole enam mitte saanud kormoranide importöörid, vaid Eesti ja Soome on tõenäoliselt kormoranide eksportöörid, kes siis saadavad oma taastootmise ülejäägi kenasti lõuna poole pesitsema. Ja ka Eestis 2010. aastate alguses toimunud 2010 kuni 11 aasta talv mõjus ka Eesti kormoranide sigimispaaride arvule suhteliselt stabiliseerivalt, asurkond enam ei kasvanud, aga nii kui näitab see erakordselt kiire sigivate paaride kasv pärast seda, siis on väga tõenäoline, et tegemist ei olnud mitte asurkonna isendite välja suremisega, vaid lihtsalt külmadest talvedest ja halbadest talvitumistingimustest tingituna pikkajalised linnud jätsid pesitsemise vahele ning jätkasid siis, kui olid taastanud oma konditsiooni. No kindlasti oli siin ka mingil määral suremust, aga üldiselt tõenäoliselt oli tegemist samade vanalindude, kes jätkasid lihtsalt pesitsemist pärast teatavad pausi halbade keskkonnatingimuste juures. Ning siin, jah, nii kui ma juba ütlesin, siin see tunduv väike langus, seda ei saa väga tõsiselt võtta, kuna siin on hajuvus lihtsalt andmetes erakordselt suur. Ja millised saavad olla, saab eristada ju erinevaid faase asurkonna arengus ja need ongi üsna kena näha, et kui protsentuaalne juurdekasv oli algul väga suur, sellepärast, et 7000 paarini suurenedes toimub nii-öelda kvantitatiivne hüpe protsentskaalal väga ruttu, siis kui asurkonna protsentuaalne juurdekasv vähenes ning aegalt isegi seiskus, siis tegelikult tähendab suhteliselt aeglasem juurdekasv, see 10 või 15% juurdekasv tähendab tegelikult lindude absoluutarvukuse suurenemist väga suurel määral. Et kui me arvetame see ümber biomassiks, siis iga lind on, eks ole, paarsada, umbes 400 grammi, eks ole, ja see annab miinimumhinnangul, eks ole, ja see juba annab nii-öelda pildi, kui kiiresti see asurkond tegelikult meil kasvab. Ja nii kui näitas natukene ka see esialgne punktidega dünaamikapilt, on muutunud meie merealal ka see kormoranide jaotuse nii-öelda tähtsus. Ja kui, sest et erinevaid merealasid on kormoranid asustanud erinevalt. Et kui algul, esimesel aastal, kui oli üldse üks koloonia, oli väga oluline Soome lahe asurkond, siis võttis selle koha üle Väinameri, mis siis oli peamine see nii-öelda löögialune piirkond, kus siis kormoranid oma asurkonna kiiresti asustasid. Suhteliselt ruttu hakkas kasvama ka Liivilahe asurkond, aga siis toimus ilmselge tagasilöök, selle põhjustele tuleme hiljem, ja nüüd on järjest muud kui kasvanud jälle Soome lahe asurkond ning vähenenud loomulikult Väinamere tähtsus kormorani pesitsuspaigana Eestis. Ja noh, sisemaa ja Ava-Läänemere nii-öelda mõju on tegelikult üllatavalt, või noh, osa tähtsus on üllatavalt väike. Aga mis siis võib seda arvukuse muutust ning ka seda asustamise mustrilisust seletada? Kasvupõhjuseid on siit juba täna mainitud, aga räägime nad uuesti üle. Kindlasti üks põhjuseid väga olulisi tegureid, mis võimaldab kormoranil hästi kiiresti oma levilat ja asurkonna suurust laiendada, on efektiivne kaitse. Ja nii kui ma mainisin, ka Eestis peamiselt asustavad nad kaitsealuseid saari, mis tähendab, et sisuliselt on kormorani pesitsuskolooniad siiski Eestis ka kaitseal suurem enamus neist. Ja loomulikult, nii kui juba ka mainiti jälle, keskkonnamürkide tähtsus tõenäoliselt on piirava faktorina oluliselt vähenenud. Kindlasti on kaasa aidanud kormoranide levikule ka režiimini ja Läänemeres. See tundub üsna tõenäoline, sellepärast, et Läänemeri viimase 100 aasta jooksul on muutunud tunduvalt toitelisemaks, kui ta oli varem, mis võimaldabki üleval pidada niivõrd massilisi asurkondi. Ja erinevalt Taanist, kus on rannik teissuguse struktuuriga ja kes ei ela samasugusest räimest nagu meil, et ma kardan, et meil see nii-öelda toidupiiramise hetk tuleb alles kätte sellel hetkel, kui räim ja kilu on Eestis merest otsa saanud. Nii, ja mis siis vähendab kormorani arvukust nendes kolooniates, sest nagu näha oli aegajalt
neid jääb teatud piirkondades vähemaks. Üldiselt kormoranide puhul näidatud, et kui koloonias vanalinnud, kes on pikaajaliselt, kogevad pikaajalist madalat sigimisedukust, siis nad jätavad lihtsalt selle pesitsuskoloonia maha. Saavad aru, et siin on midagi valesti, lähevad mujale. Mis tähendab seda, et kui pesad hävitatakse, kelle poolt iganes, siis lihtsalt linnud lendavad mujale. Ja nagu Soome olukord suurepäraselt näitas, oli 4000 paari, pesad hävitati ja nad aeti minema ja nad liikusid mujale. Ja see tähendab, et lokaalselt asurkonna suurus langeb, aga reaalselt linnud jäävad ju edasi. Mis võiks vähendada siis siigimise edukust? Üks neist on kindlasti kisked. Nagu palju on juttu olnud, kormoranid, nagu kõik teisedki loomad, on ju kiskete samuti ressurss. Ja selle koha pealt on suhteliselt ilus näide. Meie üks vanemaid kolooniaid Väinameres oli Tondirahu koloonia, mis oli pikalt Eesti suurim ja mida võib ka nimetada üheks tuumikkolooniaks, eks ole, kui teil on algusest meeles. Et oli ta asustatud 86. aastast kuni 2010. aastani. Ja sigimisedukus oli üsna hea, aga nii kui saarel ilmus punarebane, rebane eesti keeles, eks ole, siis ka linnud kohe ka saarelt lahkusid. See reaktsioon sellele imetajale oli võrdlemisi järsk, eks ole. Aga järgmine aasta olid linnud jälle tagasi ja noh, alates 2011. aastast pole kormoranid seal endiselt pesitsenud. Et miks ta nii on, me tegelikult ei tea. Aga samal aastal, 2010. Jälgiti seal suhteliselt palju, näiteks kuidas oli saarel üks loodusfotograaf, kes tegi pilti, kuidas kajakad ja kotkad söövad kormorani poegi ja sellest läks kohti kohe jutt, et no nüüd on probleem lahendatud, kotkad ja kajakad söövad ära. Noh, nii on. Mina olen selles suhtes olnud alati võrdlemisi skeptilne sellepärast, et kui te võtate Väinamere, siis kotkal siit ühest otsast teise lennata ei ole just kuigi keeruline. Ja nagu me mäletame näiteks siin Käinalahe piirkonnas on kolooniad endiselt alles ja kolooniad olid endiselt alles ka igal pool mujal üle ranniku. Et see tõttu, kuna need vanalinnud veel ära lendasid, siis minu isiklik arvamus, mul ei ole küll selle peale andmeid, arvamus on, et kormoranid kipuvad väga hästi reageerima imetajatele, nagu näitas see rebase juhtum. Ja selle juurde tuleb mõne hetke pärast ka tagasi. Just nimelt, ka inimmõju on suuteliselt oluline. Ja seda näitab näiteks Liivilahe asurkonna osatähtsuse vähenemine, mida jälle, kuna meil puuduvad andmed, me saame seda ainult öelda, aga mina seostaks seda väga tugevalt inimese poolse häiringuga. Et mis on tõenäoliselt juhtunud nii Väinamerel kui ka Liivilahe, mina seostaks seda suurelt määralt siis inimeste poolse häiringuga, mida siis nimetatakse ka illegaalseks pesade hävitamiseks, mida loomulikult meil ei dokumenteeriti ja meil ei ole selle kohta andmeid. Aga see on nagu erakordselt tõenäoline ja suhteliselt sümptomaatiline. Ja seda on näidatud kui mujal. Mis muidugi, kui te nüüd tuletate meelde, siis neid absoluutnumbreid, siis mõjub ta küll lokaalselt, aga mitte riigi ega ka mitte regiooni tasandil. Sest et kormoranide arvukus kasvab meil Eestis endiselt suhteliselt rõõmsalt, hoolimata sellest, et näiteks Väinamere piirkond on kormoranidest suhteliselt vabaks saanud. Noh, ja loomulikult on ka keskkonnamõjud, mis tulevad näiteks kliimast üsna selged. Need tulid välja nii 95. aastal, mis oli näiteks samuti oli tegelikult suhteliselt külma talvega ja see oli tollel ajal ainuke aasta, kui kormorani asurkonna arvukus Eestis ei kasvanud ja noh, väga drastiliselt tuli see välja siin 2010. Alguses ja see ei olnud sugugi, noh, nagu juba ka eelnüüstest ettekannet seda aru saite, ei olnud see mitte lokaalne juhus, vaid noh, seda võis näha tegelikult üle kogu Läänemere, aga kui päris aus olla, siis ka üle terve Euroopa. Asi oli lihtsalt selles, et mitte ainult Taanis ei külmunud kinni need järved ja rannik, vaid külmusid kinni ka Alpide ja Kesk-Euroopa jõed, kus näiteks meie Eesti kormoranid armastavad väga talvitumas käia ja seal lihtsalt toitumistingimused on nii halvad, et linnud kas jätsid pesitsimise vahele või siis järelkas hukkus ja tagajärg oli see auk meie asurkonna kiires kasvus. Jah, ja nagu ma rääkisin sellele, aga seni kuni on ressursse, selle kõige piiravama faktori ära kadumisel järgneb kohe kiire tõus, nõnda et nii kui talved enam külmad ei olnud, oli hea soe ja mõnus talvituda, siis ka asurkond jättas kiiret kasvu ning minu ennustus on, et meil tõesti räim ja kilu merest otsa ei saa, seni ta ka kasvab suure tõenäosuga.
aga seoses siis kalandusega. Kalandusega meil õnneks ei ole nii palju tulemusi näidata kui Taanis, meil veel Eestis kala on, aga kahjuks on ka juba seoseid olnud võimalik näidata, sest seose puudumise, sest seos saab näidata ainult siis, kui on oluline mõju ja meie kalandusteadlased saame näidata kormoranide olumusest mõju siis, kui kaladega läheb midagi halvasti. Ja nagu selgus kormoranide toitumisuuringust 1998. aastal, siis kormoranide toidus oli koha üksnes, Väina meres üksnes 2-3%. See tähendas siis, et ümbes söödi ära umbes siis 100 000 noort koha, sest et kormoran miski pärast jubedalt armastab noort koha. Minu ainukene niukene jälle anekdootne kogemus sellest on Aaslava kalakasvandusest, kus lisaks karbile kasvatati ka koha noor järke. Karpe oli selleks ole sõnades mõttes pisikest, karpe oli seal tuhandeid ja ma lasin seal juhuslikult maha kaks kormorani, kes olid söönud ainult koha ja nad olid söönud neid paarkend tükki, eks olid per naase. Et miski pärast neile see meeldib. Sama efekti on näidatud ka Saksamaal, näiteks koha kasvandustes, et nad tõmbavad miski pärast kormoran hästi, ilmselt see sale keha kuju kuidagi muudab ta meeldivaks. Inimestele meeldib, miks ei peaks kormoranile meeldib. Aga samal ajal, kui kormoranid neelasid siis alla umbes 100 000 noort koha, siis kalurid püüdsid umbes 2 tonni koha, mis olid siis täiskasvanud kalad, mis tähendab, et neid oli umbes 4000 isendit. See tähendab seda, et kalurite ja kormoranide poolt püütud kalade massi suhe oli siis 6,37 kormoranide kasuks. Ja ega see koha ei olnud seal ainuke kala, samamoodi oli sarnased seosed tulid välja ka teiste kalaliikide puhul. Näiteks emakala kalurid praktiselt üldse ei püüdnud. See oli siis kormoranite teel väga hea meelega sõid, see oli tollel ajal Läinamereski kormoranil üks põhitoidus ja siis oli iga emakala kohta, mis püüdsid välja, kalurid püüdsid kormoranid välja siis 17.940. Samuti näiteks Lutsu ning Tindi puhul olid numbrid üsna selged. Seega, et küsimus, kas kalurid ja kormoranid tarbivad sama ressurssi ja kas nad konkureerivad sama ressursi pärast, ma ütleks, et juba nende andmete puhul võib öelda, et konkurents on täiesti olemas ja suhteliselt selge. Ja kõik see toimus, tuletan teil meelde, see uuring viidi läbi 1998. aastal, kui Eestis oli umbes 4000 kormorani. Praegu on näiteks ole 18 000 kuni 29 000 paari. Nii. Aga mõnes mõttes on Eesti ka veidi heas olukorras, sest meil on läbi viidud ka kalandusuuringuid veidi pikema aja jooksul, sest et mis on kormorani ning kalandusega seotud uuringute häda, nagu teile ka ennem ja ütles, on see, et uurima hakatakse siis, kui on juba midagi väga viltu. Kui kormoran on palju, siis hakatakse uurima ja siis sa ei saa seda nii-öelda mõju näidata, sest sul puudub eelnev informatsioon selle kohta, mis seal kaladega ennem oli. Aga juhuslikult on Mereinstituudil andmeid näiteks Käinalahe piirkonnast kogutud juba aastast 1991 vist või. Mis oli ennem, kui kormoranid Käinalahele asustasid oma kolooniad. Nõnda, et me saame võrrelda andmeid näiteks 1995. aastast, mil siin Käinalahel pesid siis 18 kormorani paari, näiteks 2005. aasta andmestikuga, kui seal pesid siis neid juba natukene, peaaegu 1500, ütleme niimoodi. Ja kui me võrdleme neid kalastiku struktuuri sealt sellest piirkonnast, nendel kahel aastal, 95. ja 10 aastat hiljem, siis selgub, et loomulikult oli kalastiku struktuurile oluline mõju temperatuuril, veetemperatuuril, see on üsna standardne asi, see on alati kalanduslike andmetega seotud, ja loomulikult ka kuupäeval, millal uuriti. Aga samuti oli väga oluline ja ma ütleks kõige olulisem faktor, mis kalastiku struktuuri mõjutas, oli uurimise aasta. Et võime öelda, et 1995. ja 2005. aastal me nägime täiesti erinevat kalastiku struktuuri. Ja milles see struktuuri erinevus eelkõige tuli? Tulenes eelkõige mõnede kalaliikide arvukuse drastilisest erinevusest 1995. ja 2005. aastal. Eriti torkas seal silma, et vähenenud oli näiteks särje ja ahvena arvukus, samal ajal näiteks imelikul kombel kiisa arvukus oli tõusnud ja näiteks säina arvukus oli langenud üksnes 6 korda. Samas
kui mõelda, et arvukus oli langenud üksnes 6 korda, noh, kui meil näiteks makse tõstetakse üksnes 6 korda, siis me tajuksime seda suhteliselt ruttu, eks ole. Nõnda, mida me saame selle kohta siis samuti öelda? Saame öelda, et kui kormorani kolooni asustatakse keset kaladele olulist koelmaala, võib tegemist olla umbes samasuguse olukorraga, kui lubada, selles oleks lubanud selles samas kalad olulisest koelmaalas lausalist kui üle, kalad üle püüki. Kuna kormoranid ja kalurid tegelikult teevad sisuliselt samasugust tööd. Kui me usume, et kalurid mõjutavad kala, asurkondi, siis me vähemalt nende andmete järgi võime olla suhteliselt kindlad, et seda teevad ka kormoranid. Ja minu arust on täna siin päris hästi antud nagu tegelikult nii-öelda infot selle kohta, et tõesti nii see ka on, et see ei ole enteist. Ja seda ei ole nagu üldsegi tehtud ka Eestis. Samu asja on uuritud ka Rootsis. Rootsis nad väga armastavad mudeldada. Ja Rootsi kolleegid koostasidki mudeli selle kohta, palju kalurid reaalselt kaotavad saaki kormoranide tõttu. Nendele see meeldis, seda nad tegid. Ja mis selgus, et teatud kalaliikide puhul, nagu näiteks lest, eks ole, võib olla kalurite kaotus läbi kormoranide poolse kisklussurve lest asurkonnale umbes 35%. Noh, kõigub seal erinevate, ja noh, kõigub ka loomulikult erinevate piirkondade vahel, mis pole midagi erilist. Sest nagu me Eesti tingimustest teame, meil isegi väikses Eestis mõned piirkonnad on kormoranide poolt väga erineva tihedusega asustatud ja loomulikult saadki erineva mõju. Kui suuri kormoranide mõju kalastikule seal, kus sul on 200 paari kormorane ja seal, kus sul on neid 1500, sa saadki erinevad tulemused, sest kisklussurve on lihtsalt erinev. See tuleb kõik lihtsalt puhtalt kalade biomassist. Kunagi ei saa ennast väga alati eksistada protsent skaaladest, sest tegelikult ei söö kormoranid mitte kalade protsenti, vaid nad söövad konkreetselt biomassi ja valikule ei allu mitte protsendid, vaid alluvad konkreetselt kalad. Ja mitte ühegi kala kohasus ei tõuse selle tõttu, kui kormoran ära sööb. Ta ei anna lihtsalt ühtegi järglast. Nii, aga mida on siis Eestis tehtud, et sellest seda nii-öelda mõju kalandusele vähendada? Kuidas vähendada inimeste raevu? Eelkõige, mis üks asja tagant võib tekkida. Võeti vastu kormoranide ohjamiskava lõpuks 2008. aastal pärast pikki vaidlusi ja kompromisse ning pandi tööle nõnda nimetatud kormoranide töörühm, mis haarab sisuliselt kõiki huvigruppe siis, on see õige eestikeelne sõna. Kuhu kuuluvad siis teadlased, linnuhuvilised, kaluriorganisatsioonid ning ka riiklikud institutsioonid. On ka ette võetud konkreetseid ohjamismeetmeid, mida see kormorani majandamise kava ette nägi. Kokku on õlitatud, lisaks sellele, et Eestis lubatakse kormorani lasta, aga nagu Kalev teile ütles, laskmine on suhteliselt ebaefektiivne meede, kui seda tehakse lihtsalt sügisese linnujahi ajal. Sest sügisene linnujaht tegelikult on välja mõeldud niimoodi, et ta mõju lindude asurkonnal oleks minimaalne. Sellepärast, et augustist novembrini peetaksegi, et lastakse eelkõige neid loorilinde, kelle looduslik suremus on niigi suur ja see ei mõjuta sigivjat asurkonda ja see tähendab seda, et lindude asurkonnale see mõju on väike. Nagu Kalev alati on öelnud, et kui tahate lindudest lahti saada, et laske sigivaid vanalinde. Seda jälle on kohati keeruline teha. Aga mida on veel tehtud, ka viidi läbi munade õlitamist, viidi läbi 4 aastal, aga kuna see oli ka projekti põhine, ma ütleks selle kohta, et vähe viidi ja teatud seadusandlikest piirangutest tulenevalt vähestel aladel viidi, sest seda tööd sai teha ainult aladel, mis ei ole looduskaitsealused saared ja tagajärg oli see, et mõjutuste tulemusena näiteks siit kormoranid liikusid lihtsalt minema ja neid asurkondi rohkem ju ei ohjata. Ning tagajärg oli see, et mõju sellel väga suurt näha ei olnud. Ja nagu näha ka niisuguses tugevas immigratsiooni potentsiaaliga tingimustes, see mõju tõenäoliselt jääbki väga väikseks, kui see ei hõlma kogu sigivat asurkonda. Me peame leppima olukorraga, et meil Läänemere asurkond, kormorani asurkond, on üks asurkond. No mitte, ta pole lausaliselt panmiktiline, aga ta on väga tugevalt seotud. Ühe meetmena, mis kormoranide seiregegus läbi viidi, oli ka kormoranide sigimisedukuse, ellujäämuse ja rändeuuring, mis tähendas, et Eestis rõngastati mõned tuhanded linnud ka värvirõngastega, mis suurendab taasleidude protsenti tohutult.
Ja see andis veel kord kinnitust selle kohta, et tõesti, et meie ja pidev rõngastamine, mida on läbi viinud loomulikult Matsalu looduskaitseala ja rõngastuskeskus, et nüüd on just rahvusparkis, see on jumal tuhat vabandust, aga et see on näidanud, et meie kormoranid leiavad endale suurepäraselt pesapaiku lõuna ja lääne pool ja ka vastupidi, sealt tulevad isendid siia sigima. Et seni, kuni kogu asurkonda ühtlaselt ei ohjata, vaid näksitakse kuskilt natukene nurgast, kas siis Taanis võlitatakse mõned kolooniad 4 aasta jooksul Eestis, siis tegelikult see reaalselt niisugust tugevat mõju ei anna enne, kui see ei hõlma kogu asurkonda. Aga mida on siis kormorani töörühmas arutatud on see, et tegelikult nii kui ikka andmeid oleks ju veel rohkem vaja, et veelda veel rohkem inimesi, et tegelikult meetmeid oleks vaja, on viidud läbi ka nagu uuendusi, näiteks väga tore asi oli see, et tänu hülgeuurijatelt saadud ilusatele piltidega me saime läbi viia kormoranide pesade loendusiga aladelt, mida väikeste meresaarte haudelinnustiku loenduse käigus ei külastatud. Väga efektiivne, suurepärane töö. Aga kõige selle tagajärg oli see, et alates 2016. aastast kormorani seiret kui sellist enam Eestis kahjuks läbi ei viida ja arvukust arvutakse mudeli pealt. Et kui me olime senini Euroopa Liidus üks niisugune, see, mida Eesti alati armastab ennast tunda, et me olime Euroopa Liidu nii-öelda tubli poiss, kes tegi tublisti seiret, uuris hästi, rakendas meetmeid ja seiras korralikult, siis nüüd me oleme langenud Läti tasemele. Nii, no mida me võime selle pealt kokku võtta? Kui 2010-11 tundus, et asurkond hakkab nagu jõudma enda loodusliku piirini, et on saavutatud mingi see kuulus ökoloogiline tünnilaud, mis hakkab asurkonna kasvukiirust piirama, tegelikult on jätkunud endiselt kiire asurkonna kasv, mis tähendab absoluutnumrites seda, et asurkond kasvab aina rutem ja rutem. Kõige arvukam rannikul pesitsev lind ongi meil Eestis kormoran, see on mõnes mõttes niisugune huvitav, sest ma lugesin nüüd viimast rannikul pesitsevate, vabandust, väikeste meresaarte haudelinnustiku seire aruannete, seal selgus, et viimase 25 aasta jooksul on toimunud mõõdukas kormorani arukus kasv Eestis. Sisuliselt nullist 21500 haudepaarini ja olema kõige tavalisem või kõige arvukam rannikul pesitsev linnuliik, võib ka mõõdukaks nimetada, mis siin ikka. Ja ilmselge on, et kormoranid tegelikult kalade pärast kalandussektoriga võistlevad. Ja võivad oluliselt mõjutada ka kalaasurkondi. Õnneks Eestis ei ole see jõudnud nii drastilise tasemele, et me saaks mõne liigitada välja surnuks. Aga noh, pea see nüüd siis. Ja ausalt öeldes tegelikult see kormoranide ja kalandussektori poolse nii-öelda konflikti aktiivne vahendamine Eestis või nii-öelda probleemi lahendamine on tegelikult viimastel aastatel sisuliselt seiskunud. Kormoranide töörühm ei ole paar aastat koos käinud. Ja selle kohta ütleks, et tegada ennem ka ei muutu, kui üks huvigruppidest peab ilmselt selleks ka survet avaldama. Ja kuigi ma ütlen siin, et tegelikult ei ole uuritud nende seni kasutusel olnud meetmete mõju, siis mõnes mõttes on see õige, meil puuduvad selle kohta otseselt andmed, aga tegelikult nagu tänased ettekanded ka näitsid, meil ei ole seda ju vaja teha Eestis. Sellepärast, et selle kormoranide kui selliste mõju on näidatud mujal võrdlemisi hästi ja meil ei ole vaja teha kõike Eestis oma väiksel skaalal üle, mida tehakse, mida on Euroopas juba ennem tehtud ja on teada. Et nendest siuksest koosolekutest tegelikult on koju viia üsna palju ja sellega ma sooviski lõpetada. Aitäh! Eriti suur aitäh muidugi Kalevile, kes suhteliselt olega seda kormorani seiret ilusti meil läbi viis. Seni, kuni teda oli. Just information to my colleagues. Lauri always ends with that slide. Ja see ajaloost on Kartaagot enam pole, eks ole? Ei ole meil midagi. Aitäh, Lauri. Selle ettekande eest... Kokkuvõttes võibki ütelda, et kui me nüüd võrdlesime seda, mida me saime Eesti kohta rääkida,
sellega, mida Nils sai Taani kohta rääkida, siis noh, midagi teha ei ole. Läti tasemel me oleme jah, ega meil väga, väga palju andmeid ei ole, väga palju me ei ole kogunud. Ja kui me, nagu sa ütlesid, et arvukuse osas, me oleme, noh, arvukuse hinnangud osas me oleme tõesti tublid olnud ja meil olid, noh, võrreldavad andmed, siis selles osas, mis nad kalavarudel teevad, me oleme ikkagi tegelikult väga, noh, me ei tea, ütleme niimoodi, et teadlastele ei sobi ütelda, me teame, sest meil ei ole selliseid andmeid, nagu on Taanist. Kõigepealt, ennem kui me lähme siin siis sellise üldisema diskussiooniga edasi, ma küsin ikkagi, et kas oleks konkreetseid küsimusi siis Laurile just selle ettekande kohta? Ma küsin ikka selle põhilise küsimuse ära. Et kui me vaatasime Eesti kormorani asurkonna arvukuse dünaamikat, kahjuks see kala saak ei näidanud sinna kõrval, aga kui robustselt ütleme, siis peale seda, kui iseseisuse alguses ohjeldamatult enamus kala asurkondi välja püüti pool metsikutes tingimustes, siis oli sellest ajast on kormorani arvukus kasvanud umbes 10 korda tänaseks, no ütleme 97 kuni 2017. Noh, 2000-lt 20 000-le. Ja kui me täna kalurid räägivad, et iseseisus ajale või peale, ütleme 95-ndast ei ole selliseid kalasaake meres olnud, et kala on nii palju, tõesti on hästi praegu. Noh, väiksed erandid välja arvata, et oskad sa kommenteerida, et lihtsalt see seos on tõenäoliselt nõrgem kui arvame või noh, praegu see mõju on lokaalne, nagu sa näitsid käina lahta, ma üldse ei vaidle. See on loomulikult, see on erandlik, see on madala veeline, see on kudeala, aga suures plaanis Eesti rannavetes. See on, jah, suhteliselt selge pilt, eks ole, et praegu kala on. Aga see ongi see nende õnnetute erastrateegide needus, et kalad, kes on erastrateegidel, suudavad anda mõnikord väga tihedasti ja väga kiiresti hea põlvkonna. Aga selleks, et see hea põlvkond tekiks, on vaja suhteliselt oluliste, noh, suhteliselt mitmete erinevate keskkonnamõjude kokkulangemist, eks ole? Peab olema hea temperatuur. See temperatuur peab olema õigel ajal, et üles läheks fütoplanktoni kasv, mis omakorda tagaks sooplanktoni õigeaegse kasvu. Ja siis saavutatakse see efektiivne nii-öelda tugev järglaskond. Ja Eestis on seda ahvena puhul näidatud, et ahven, mis on meil põhiline püügikala, mis annab üle 70% vist rannakalanduse tuludest, kuigi teda püütakse, kuigi 90% kogu massist on räim, eks ole. Siis ahvena puhul on väga oluline just nimelt see kevade mõju. Ja meil on olnud nüüd, mitte ainult Pärnu lahes, vaid ka näiteks Väinameres, see Saarema piirkonnas ja Hiiumal on olnud nüüd järjest mingi 3-4 võrdlemisi, noh, umbes 3-4 võrdlemisi tugevad põlvkonda. Mis tähendab seda, et teatud tingimustes, kuna meri on erakordselt toiteline, ärme unusta, et me elame maailma kõige reostunuma mere reostunumas sopis, eks ole, ja peamiselt on see, eks ole, põllumajanduse poolt tulev hajareostus, et tekkinud eutrofeerumine on see reostus. Et hea toitelises olukorras kalad suudavad üle elada selle nii-öelda tugeva surve. Aga me peame ka arvestama sellega, et need 24 000 kormorani tahavad süüa ka sellel hetkel, kui me näiteks nüüd 3 aastat järjest enam tugevat ahvena põlvkonda ei tule, mis on täiesti reaal. Sest seda vahepeal ka juhtus, vahepeal ei tulnud. Et noh, kui on 7 külluse aastat, selle pealt ei saa järeldada, et nüüd meil 7 lahjat lehma ei tule mingi hetk. Nii et see põhjus ongi tõenäoliselt toitelisuse suur kasv. Ja loomulikult hämmastaval kombel mingi asi, üks asi, mis meid ilmselt ahvena asurkond on tugevasti säästnud, on ümarmudil invasioon, kes suutis kasutusele võtta kiiresti karpides peituva biomassi, eks ole, mida ahvenad ja teised kalad enamasti ei kasutanud. No peamiselt küll lest, aga lesta asurkond ei olnud nii arvukas, et seda kõike välja süüa. Ja nüüd on see ümarmudila biomassi tohutu kiire kasv on olnud see, mis ilmselt on seda kormorani asurkonda toitnud. Nii et mis jälle tähendab seda, et see aasta me nägime niisugust huvitavat hetke, kui meie ümarmudila asurkond kukkus suhteliselt tugevasti kokku. Või noh, oli väga tugev langus. Et kahjuks meil ei ole, kahjuks või õnneks meil ei ole veel andmeid, et kas see kajastub ka teiste kalade arvukuses. Ja üks niisuguseid huvitavaid asju, mida jälle ei ole uuritud, tuleme jälle nende õnnetute lõhede juurde tagasi. Et üks põhjus, miks näiteks Läänemere lõhel läheb, mitte nüüd nii hästi kui võiks minna, on ju see, et avamere suremus, kui nad lahkuvad jõgedest, pärast seda tuvastatakse, et suremus on suur. Naasvate kalade arv on väike. Küll on seal tehtud hüpotees, et äkki on tursk sööb ära, noh, kui pärsau selle tursa arvukus on ikkagi ka üldiselt tugevas madalseisus, eks ole. Et kuhugi need kalad ju kaovad. Mina, noh,
see on jälle, see on õnnetus korrelatiivne andmestik, me ei tea, aga kormorani arvukus tegelikult läheb üles täpselt samas skaalas, kui see õnnetute lõhede avamere ellujäämus jälle nagu väheneb. Me ei tea, mis see on, aga noh, igates praegu, mis me saame öelda, mina usun seda. Ma ei saa kohe seda anda publikatsiooni selle kohta, aga mida mina usun, et see toitelisus ja ümarmudil arvukuse kiire kasv on see, mis on taganud selle, et meil on ka merest kala püüda endiselt. Et oleks meil samasugune lage liivarand, nagu on Taanis kohati, siis tõenäoliselt meil siin ka kala ei oleks. Sest kormoran asurkond kasvab seni, kuni tal on midagi süüa. Ja sellepärast, kuna ma olen näinud ise, kuidas kudema tuleva räime ajal, eks ole, toitub kormoran eranditult ainult räimest sisuliselt. Kuigi noh, tegemist on opportunistliku toitu, aga mis tähendab seda, et ta sööb seda, mida on keskkonnas kõige rohkem, aga seda ta teeb teda ka asurkonna tasemel. Samal ajal, kui sealt räime massid olid, ma leidsin ka paar välja oksendatud biotäit, mis oli söönud ainult raud kiiskuna püha taevas. Ma ei tea, kus ta need leidis, aga näed leidis. Ja imelikul kombel näiteks üks räime asurkond Eestis, mille läheb erakordselt halvasti ja millega enam ei arvestata kvootide majandamisel on Väinamere räime asurkond. Seda sisuliselt ei ole enam. Ja ma mäletan seda aega, kui ma olin ise tudeng Kalevi juhendamisel Kakrarahul, küll oli hea vaadata, kus kormorani kari liikus, seal ka liikus see räime kudekari, eks ole. Ma ei tea, kas seal enam siukest pilti Väinamerel näeb, ma ei ole kindel, ma ei ole enam aastaid kajakaid uurinud, jumala paraku. Aitäh, Lauri, aitäh, Veljo. On veel küsimus jääki, jah? Kaida Vagistrem, Marju Kolandusõng. Ma ei tea, kas nüüd küsimusega tahtsin kommenteerida, et me tegime ka selle uuringu läbi, mis siin Saksamaal, Soomes oli ja meie kalurite uuringus, kus ma ise nägin, oli see, et kas või siis lähedalt tilgust ütleb, et kormorani pill tuleb, sukeldub merre, 2 nädalat kala ei ole. Aga ta ei seosta seda kormoraniga, tema meelest lihtsalt kormoran ajas korra kala eemale. Ja päris palju seda, kui ma selle uuringu nüüd nagu uuesti läbi vaatan, siis ilmselt lihtsalt meie kalurid ei oska seostada kormorani ja kalavarusid. Nad pigem näevad üljest, mis lõhub ära, aga nad ei oska seda seostada, sest et see kalade vähenemine, mis oli noh kirjas seal, aga keegi ei seostanud seda kormoraniga. Kormorani probleemi kalurid ei näe. Ei oska eriti kommenteerida, ei ole ise uurind, andmeid ei näe, siis ei oska ka öelda. Ma mõtlen vahepeale selle mõtte ka nüüd ära, et kui te seda päevakava lugesite, siis te nägite, et meie päevaplaan oli selline, et meil oli siis 4 ettekannet ja pärast seda oli midagi mõeldud sellist midagi paneeldiskussiooni. Selle meie eesmärk seda tehes ei olnud mingisugust formaalsust jälgida, aga mõte oli selles, et kui selline võimalus on, et meil on siin sellised välislektorid ja inimesed on kõik siia kokku kogunud, et siis anda natukene võimalus selliseks laiemaks diskussiooniks. Samas meil, kui me siin Toomasega arutasime, meil ei ole nagu päris selget selgust, milline oleks kõige efektiivsem meetod seda läbi viia. Ja siis ma ütlen ühe sellise mõttega vahel, et ma ei tahaks, et siit jääks nüüd selline tunne, et mõned inimesed ei saa nagu sõna või mõned organisatsioonid ei saa sõna. Ja ma arvan, et me võime seda nii-öelda paneeldiskussiooni tegelikult lugeda juba vabalt praegu avatuks. Ja need küsimused nii-öelda on esitatud ja lähevad ka edasi. Aga ma tahaks just...